Wel, buon ni'n ffodus iawn ôl y mis Medi gael eirian mewn i gynnal hyfforddiant mewn swydd i'r staff y cyfnod sylfaen, ac oedd pawb llawn brwdfrydedd ar ôl y sesiwn hynna. Maen nhw wedi cymryd at y peth yn ffantastig. Mae'r plant yn mwynhau oherwydd maen nhw'n joio dysgu'r symudiadau, dysgu'r caneuon. Mae'r adnoddau yn hyfryd, maen nhw'n ddeniadol iawn, mae'r plant yn hoffi'r llyfrau. Oedd y staff yn frwdfrydig iawn, maen nhw dal yn frwdfrydig iawn, a reswm dros hynny yw bod yna dystiolaeth bod y peth yn gweithio. A dyn ni'n gallu gweld datblygiad yn y plant wrth i nhw symud lan trwy'r camau. Dechreuon ni weithredu'r cynllun ar ôl cael hyfforddiant yn mis Medi llynedd, gyda'r phob dosbarth yn y cyfnod sylfaen. Sut ych chi'n gweld yr cynllun yn effeithio ar y plant? Mae'r cynllun yn atyniadol ac yn deniadol, a mae'r bechgyn a merched yn fy nosbarth i yn dwlu ar y cynllun ac yn mynd at y llyfrau a'r chardiau, ac hen tipyn wedi wneud cynnydd aruthrol, a mae'r ysgol i gyd yn hapus gyda'r cynnydd. Mae un bachgen yn y dosbarth oedd yn mis Medi ddim yn nabod ei lythrennau, ond erbyn hyn mae'n nabod y rhan fwyaf ohonyn nhw ac yn gallu adeiladu y geiriau sydd yng ngham 1 ac yn barod i symud ymlaen at y cam nesaf. Felly chi'n gweld y cynllun, nid yn unig yn gynllun fel dosbarth cyfan, ond mae'n cael effaith ar unigolion? Yn bendant, mae'r unigolion yn cael cyfle i dreulio amser gyda cynorthwyydd yn y dosbarth ac yn elwar o'r 5 munud bob hyn a fan draw hefyd yn ychwanegol at y grwpiau ffocws. Wel, rydw i'n hoffi tric a chlic, a mae'r plant yn mwynhau hefyd. Ni'n neud yn ddyddiol. Maen nhw'n mwynhau gweld y cardiau, y lliwiau. Maen nhw'n mwynhau gweld y lluniau sydd ar y cardiau. Mae fe'n dda i gael y llyfrau i gyd fynd ar camau. Maen nhw'n mwynhau darllen rhain. Rydw i wedi sylwi bod y plant yn dechrau defnyddio'r strategaethau ffonig yn eu llyfrau darllen a adeiladu 3 a 4 sŵn ac yn y blaen. Ac erbyn nawr, am hanner ffordd troi'r flwyddyn, maen nhw'n barod i ddechrau gam 3 gyda'r O's a I's ac yn y blaen, ac rydw i'n bles iawn i gyrraedd y man yna nawr. Charmaine Jones ydw i, rwy'n dysgu yn nosbarth Derbyn. A rwy wedi bod yn defnyddio y pecynnau tric a chlic ers mis Medi. Mae'n adnodd ffantastig iawn. Mae'r plant wrth eu bodd yn defnyddio popeth sydd yn y pecynnau. A mae nhw wedi dechrau ffurfio'r llythrennau. A maen nhw'n gallu gwneud sain pob lythyren sydd yn yr wyddor nawr. A maen nhw'n adeiladu geiriau. Wrth wneud hyn, wrth gwrs, maen nhw wedi dechrau ysgrifennu yn ffantastig. Dim ond yn defnyddio y ferf, maen nhw'n defnyddio negyddol y ferf hefyd. Ac ges i sioc mawr achos maen nhw'n darllen geiriau, chi'n gwybod, mae popeth yn ffonetig wrth gwrs, a hyd yn oed geiriau allweddol fel roedd. Maen nhw'n gallu darllen rhaina hefyd yn y pecyn, a maen nhw eisiau rwy'n gallu gweld bod diddordeb gyda nhw. Pryd mae amser sbar, maen nhw'n mynd ati a ofyn, ydyn ni'n gallu defnyddio'r pecyn, Miss Jones, ydyn ni'n gallu fod yn athro neu athrawes, a maen nhw'n dysgu ei gilydd, y llythrennau a'r geiriau. A wedyn maen nhw'n mynd ati, a maen nhw'n dilyn, chi'n gwybod, ffordd rwy'n dysgu, maen nhw'n wneud yna, maen nhw'n wneud, pa sŵn, pa sain, a maen nhw gyd yn ymateb at hwnna, a wedyn maen nhw'n gweithio mewn para i ddarllen hefyd.